Seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Manzo, nĩwaendeea kũvũthĩĩsya ũneeni wa President William Ruto wa kũvĩndũa nthĩ ya Kenya kwĩkala nthĩ ya Singapore. Aiweta President Ruto aĩlĩte kũthũkũma mwene nthĩ kwa kĩthito kĩnene ate kwĩkũna kĩthũi ũndũ kũalyũla nthĩ ya Kenya. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kĩvani, kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti nĩ kauntinĩ ya Makueni, Manzo o na ũu wĩ o vo nĩwakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwa wingĩ nĩ kenda kwĩka mawalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Ken Mũlinge na maũvoo. Harambee! Mathiko aa ma Kĩvani, Kaiti Makueni nĩmo maseũvya kĩwanza kya imbya kya Seneta Manzo kũendeea kũvithũa na kũkosoa kĩla waweta ta ũteleva mũthũku wa nthĩ ya Kenya ungu wa ũtongoi wa President William Ruto. Kyambĩĩwe ta ũlũsani ũla wĩkumbũlĩte silikalĩ yake ndwĩsa kũnenga ũthĩ nthĩ ya Kenya kũvikĩa kĩwango kĩla Ruto wĩthĩĩtwe aisukumĩa kya nthĩ ya Kenya kũthi kĩwangonĩ kya nthĩ ya Singapore. Nĩvena vata yu mangavana manengwe mbesa. Na ethĩwa mangavana matiũnengwa mbesa, devolution nĩ mbalũku vyũ Kenya, na vai kĩndũ o na kĩmwe kĩendeea Kenya. Eka kwasya nenga andũ kĩndũ kĩkwĩtwa Singapore. Yu Singapore, kũya kwĩtawa Singapore, nĩ taoni nthĩ. Yaani nĩ kathĩ keana ke katĩ ka taoni. Na kĩndũ kya mbee kĩla meekie ku kwĩtawa Singapore, maumisye ũlũsani, weethĩa vati vandũ vena ũlũsani, na ĩndĩ mambĩĩa kwaka nthĩ itũ. Nao vaa Kenya, mũlũsani ũla mũnene nĩ Ruto mwene. Na nĩkyo ũkwona maũndũ metie maema, nginya ũmũnthĩ ona mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ ndaaĩva, na meteelete ũtwaa syana sukulu Monday. Kwoou vena thĩna mũnene, nũndũ namo athũkũmi ma silikalĩ na andũ ala mathũkũmaa malea kũĩvwa, nao nĩmekũĩva ala angĩ mathũkũmĩte kwoo. Ĩĩ, wĩthĩa nthĩ ĩna thĩna, na mbesa nĩ mbove, na nthĩ nĩkwamĩte. Ũte na ũlũsani, Manzo aiweta vakuvĩ kĩla sekta ya silikalĩ ya President William Ruto nĩkusya yĩvo ĩla ya kĩsomo vala kyumwa kĩmwe mbee wa kĩlungu kya mbee kya amanyĩw'a ma grade 10 kwambĩĩsya kwĩyũnga na masukulu ala maneetiwe. Asyai aingĩ mena kĩĩo kya amanyĩw'a moo kwĩthwa mananengiwe masukulu ma kũasa na kĩwango kĩte kya mosũngĩo ala amanyĩw'a moo manakwatie mĩtianinĩ ya grade 9. Tunajua kumekuwa na changamoto ya kuchukua wale wanaenda shule ya upili. Wametumia kompyuta yao, wakaharibu hiyo yote. Mtoto ambaye amepita vizuri sana kutoka hapa Makueni, badala ya kwenda Alliance, amewekwa shule ingine iko mbali sana, mahali hata fare ya kwenda huko hakuna, na ambayo si national school, na mtu alikuwa anafaa kwenda national school. Wamechanganya yote, wanasema hii wiki inafuata watachanganua. Watoe hiyo changamoto kwa wazazi na watoto. Hamna haja nchi ya Kenya na serikali ya Kenya kutesa watoto ambao hawana hatia kwa kutumia system bandia ya kuchukua watu shule. Inafaa ukipita vizuri, uende ile shule unafaa kwenda. Si unapita vizuri na unahangaishwa sababu wewe ni mtoto wa maskini. Vandũ va kũlũnga silikalĩ yake, Manzo aiweta President Ruto avĩndũĩte mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩtha agenda yake kĩndũ kĩla waweta ti kĩsiĩi kya kũmũvalũkya ũsakũaninĩ tũendete. Vaa eleka amũika kwĩtha savalĩnĩ kwĩsĩla kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kula. Badala ya kuendesha maendeleo nchi ya Kenya, kazi ya Ruto sasa imekuwa Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Kalonzo amefanya hii, Kalonzo amefanya hii. Yeye halali akisema Kalonzo, Kalonzo. Kalonzo si mfisadi. Na si ati upinzani hauna agenda. Upinzani uko na agenda. Yule hana agenda ni Ruto mwenyewe, sababu alileta uongo mtupu. Hakuna chochote amefanyia nchi ya Kenya, pesa yote amevunja ya nchi ya Kenya, na ndio tunaomba vijana wachukue kitambulisho, kisha uchukue kadi ya kura, ndio tupeleke Ruto nyumbani asubuhi. Yeye ndio shida kubwa ya nchi ya Kenya, na yeye ndio agenda kubwa ya upinzani wakiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Serikali ya Ruto imekuwa kama ile ya Saulo. Ameua vijana wa Gen Z. Wengine ni watoto wachanga wako shule. Wamama wanalia. Hiyo machozi ya wamama wa Kenya itaosha Ruto kama mto mpaka baharini 2027. Na kuua watoto wa wenyewe ambao wako shule ni sawa na vile Saulo aliua makuhani na watoto yao. Kwa hivyo hakuna tofauti ya Ruto na Saulo, na Mungu amemkataa. Hiyo ndio ukweli. Mungu amekataa Ruto apate habari, na hata akizunguka Western, akienda Ukambani, aende kwa Wajaluo, aende Coast, aende ODM, yote wananchi wamesema hakuna, ni one term. Mũtongoi TV kuma Kĩvani, Kaiti, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.